Hello Mising réngam appíng kumpasudung, ngok CK Official YouTube channel sopé ngo Susin Norbú. Dekku igabo video bikumanamé, so silok lokké aku strike dungku, karon kapéné ngo higher secondary exam bila dungai bingap tobong. Odokké sé ngo mane video starting dung ngoluk dolung arang so, mélo kolokké lígang dung, mélo jihetu ngo vlog video bonaila toma silo bonai dung. So appíngé video sé skip mapé agodolopé katíla dutoka, ngo okkom léngkanyé appíngé. Oke, sédé gate dé, oke nolu starting ngo léngkan biyé, appíngé video sé skip mapé agodolopé kalík potéka. Night program dung, Otor Kaman, Rishma Pangging, Koila Doley, Rajkumar Sungkurang, odokké Babananda Taid, odokké dolung arang sokké ngolukké haipé tatpopé nito mojom olamné, Abhijit Panyang, Minakshi Panyang, odokké Bonomali Panyang, so bulukké nito monamém léngkan biyé, so appíngé video sém agodolopé kabi pot. Sédé stage dé mane domum émna tani gírísé gísumadang, so gísumulo nolum appíng léngkanyéku, agodolopé video sém katíla dutoka.